FALINTIL-FDTL ka Forsa Defeza Timor-Leste mak Forsa Armada Timor-Leste nian, ne'ebé nia knaar hala'o defeza ba soberania territoriál Timor-Leste, tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 146, alínea ida, rua no tolu. Durante semana rua entre loron 6 no loron 18, FALINTIL-FDTL hala'o ezersísiu ho naran Ezersísiu Kobra 2021 iha munisípiu Bobonaro. Hahú husi postu administrativu Maliana, hodi hasa'e liután koñesimentu, abilidade no tékniku, tátika, estratéjia militár iha operasaun, inklui ezekusaun nian iha ámbitu kombate de fogu. Ezersísiu ne'e hala'o mós ho atividade sira hanesan tratamentu saúde gratuita ba komunidade no konstrui tanke bee moos ba abitante sira. Ezersísiu ida-ne'e atu kapasita liu ba komandu. Kuandu komandu matenek, komandu iha kapasidade, bele komanda ninia soldadu sira. Ne'e mak ideia planeamentu, ho komandu, ida iha ezekusaun, ida iha prátika. Prátika soldadu sira hala'o. Planu ho komandu, ida komandu sira mak halo planu, halo ida komandu, halo komandu. Ita hotu hatene katak ita nu'udar militár. Ita-nia regulamentu, ita-nia dixiplina diferente liu. Dixiplina ida ne'ebé impoin, i obriga. Orden ida ne'ebé ke ema ida la kontra. Hakarak ka lakohi, ó halo tuir. Ó bá mate ka ó bá kanek, ó halo tuir. Ida-ne'e mak hatudu ita-nia dixiplina militár, ita-nia regulamentu, ho kadeira obediente. Ezersísiu Kobra ne'e partisipa másimu husi militár F-FDTL sira, hanesan Kuartél Jenerál, komponente terrestre, komponente navál, komponente apoiu servisu, komponente aéreu, unidade polísia militár no unidade FALINTIL. Durante ezersísiu saúde militár, FALINTIL-FDTL hala'o tratamentu saúde ba komunidade aldeia Moleana, suku Ritabou, postu administrativu Maliana Vila, munisípiu Bobonaro. Komandante Postu Komandu Prinsipál Ezersísiu Kobra 2021, Tenente Koronél Renilde Guterres Corte-Real hateten, atividade tratamentu saúde ba komunidade ne'e parte ida husi ezersísiu Kobra tinan 2021 nian. F-FDTL mós hala'o atividade sira seluk hanesan sosializasaun vasinasaun COVID-19, limpeza jerál no reabilitasaun tanke bee moos ba komunidade. Ida-ne'e naran ezersísiu Kobra. Maibé ezersísiu ida-ne'e envolve, agora daudaun ne'e, ita bele sini ne'e, relasaun sivíl militár. Ida faz parte ida be saúde nian, ohin ne'e ita mai iha be Moleana. Atendimentu ba saúde, ita-nia médiku sira-ne'e, oinsá ita bele divulga vasinasaun sira ne'ebé ba populasaun, ida-ne'e esensiál. No mós halo tratamentu ba ita-nia populasaun sira ne'ebé afetadu hanesan kulit nian, me'ar nian, hanesan dada nian, bahar nian, mai atendimentu. Ida-ne'e pontu ida mak saúde ninian, pontu ida maka konstrui hela depózitu de água iha Damalaran, ne'e konstrusaun, ne'ebé sei la'o hela. Ne'e do sida ida-ne'e mós fornese hotu ba ita-nia populasaun. Xefe aldeia Moleana, Lúcia Pereira, agradese Komandu F-FDTL tanba lori saúde besik ba nia komunidade no mós halo tratamentu ba komunidade ne'ebé sofre moras. Sente kontente tanba ho oportunidade ida-ne'e, ho tempu ida-ne'e, durante ne'e ami-nia komunidade sira ladún asesu ba saúde. Tanba ho informasaun ida ne'ebé mak COVID-19 nian, entaun sira hotu ta'uk, entaun sira atu moras atu asesu ba iha sentru saúde, entaun sira ho ida-ne'e moras ida-ne'e, entaun sira trauma uitoan, entaun ho programa ida-ne'e, entaun sira hotu bele iha tempu para atu asesu ba iha konsultasaun ida-ne'e, sira bele hetan ai-moruk másimu ne'ebé maka, maske ai-moruk ne'ebé maka ladún barak ne'ebé sira ho tempu ne'ebé maka di'ak, entaun sira bele asesu ba iha konsultasaun. Abitante Germana Soares sente kontente ho prezensa ekipa saúde militár, tanba bele hala'o tratamentu saúde ba populasaun sira. Ba ami komunidade Maliana ne'e, ohin loron ami kontente, tanba PTL mai tama iha ami-nia kampu. Forsa de sira mai konsulta ami-nia moras, fó tan ai-moruk tan iha ami komunidade Maliana. Hafoin hetan sosializasaun informasaun husi Komandu FALINTIL-FDTL, komunidade barak mak partisipa hodi simu vasinasaun COVID-19 no tratamentu saúde. Iha konsultasaun, pesoál saúde militár identifika moras sira hanesan infesaun vias respiratóriu aguda, ISPA, dermatite ka moras kulit no tensaun aas iha postu administrativu Maliana, Atabae no Balibó. Adjuntu Xefe Saúde Militár F-FDTL, Kapitaun Médiku Manuel Mendes Pereira informa, saúde militár mós hetan apoiu husi pesoál saúde sira iha postu tolu refere hodi fó tratamentu no vasina ba komunidade. Profisionál saúde militár ne'ebé envolve iha ezersísiu Kobra 2021, hamutuk 14, kompostu husi médiku na'in haat no tékniku aliadu na'in 10. Saúde militár nia tarefa maka hanesan primeiru, apoiu reál ba ezersísiu tomak, segundu, apoiu fiktísiu ba ezersísiu ida-ne'e, depois terseiru mak halo ajuda umanitária ne'e mak agora daudaun halo tratamentu iha fatin sia ne'ebé ami identifika ona. Ne'ebé tuir programa ami hala'o, fatin sia ne'ebé husi postu saúde, postu administrativu tolu. Ida mak Maliana, tuir mak ida Bobonaro, terseiru mak iha Atabae. Ne'ebé moras ne'ebé mak mais frekuente iha ne'e, durante loron rua ami halo tratamentu ne'e, mak moras infesaun respiratória alta, no mós moras be kulit nian. Xefe aldeia Raifatuk, Saturnino Maia, agradese ekipa saúde militár tanba hala'o tratamentu saúde ba nia komunidade. Ho tratamentu saúde ne'ebé hala'o husi F-FDTL, populasaun sira entuziazmu hakat ba simu tratamentu ba moras sira ne'ebé sira enfrenta durante ne'e. Médiku jerál iha postu saúde Aidabas Lalan, Elia da Costa, informa, moras ne'ebé rejista ho númeru aas iha postu saúde refere mak ISPA no malária. Ekipa saúde ne'e husi be militár ne'e to'o mai ami agradese tebes, tanba mak primeiru vez iha ohin loron ne'e mak komunidade sira aldeia, ohin loron aldeia rua mak bele mai hodi simu ai-moruk hodi tratamentu iha ne'e. Tanba durante ne'e ami nunka mais atu hetan informasaun ruma dehan saida mais mak foin primeiru vez ohin loron militár sira hodi sira-nia ai-moruk, hodi fahe gratuitu ba komunidade sira iha suku Lelima, aldeia Raifatuk ho aldeia. Difikuldade ne'ebé postu saúde refere enfrenta bainhira halo tratamentu ba abitante sira mak hanesan kondisaun estrada, ambulánsia no laiha parteira atu fó partu ba inan isin-rua sira. Ekipa saúde militár mós kontinua hala'o tratamentu saúde ba komunidade aldeia Beakou. Enfermeiru Roberto Daubitin hateten, ho prezensa ekipa saúde militár nian iha aldeia Beakou, halo komunidade barak mak entuziazmu hala'o tratamentu no simu vasina kontra COVID-19. Profisionál saúde ne'e argumenta, totál populasaun iha postu administrativu Atabae hamutuk 11.119. Husi númeru ne'e populasaun ne'ebé simu ona vasina doze primeiru ho doze segundu hamutuk 9.869, no hela de'it 2.213 mak seidauk simu vasina. Ho prezensa F-FDTL iha munisípiu Bobonaro, iha suku hitu Atabae, komunidade aldeia Biakou, suku Aidabaleten, antusias tebes simu ho prezensa iha ne'e, sira mós aleinde mai tuir konsulta iha ne'e, ami mós ekipa husi sentru saúde mai ho ami-nia programa kedas, hanesan la'o ho vasinasaun ho programa TB. Xefe aldeia Biakou, Sérgio Pedruco, sente orgullu tanba foin primeira vez médiku sira husi militár hala'o tratamentu saúde gratuitu ba komunidade iha aldeia Biakou, suku Aidabaleten. Ida, verdade, sente orgullu, apresia tebes ho prezensa ita-nia doutór espesiál husi Forsa Defeza ninian. Ne'ebé ha'u bele dehan pela primeira vez. Pela primeira vez bele mai iha aldeia Biakou ne'e atu konsulta. Adjuntu Xefe Saúde Militár F-FDTL, Kapitaun Médiku Manuel Mendes Pereira hateten, ai-moruk ne'ebé saúde militár fó ba komunidade bazeia ba tipu moras ne'ebé médiku sira identifika. Depende ba sira-nia moras ne'e. Kuandu sira mai moras, ulfatuk moras ne'e, fó tuir ai-moruk be ulfatuk moras ne'e. Hanesan infesaun ruma, fó ai-moruk ida be antibiótiku sira-ne'e ba sira. Ida-ne'e mak ami agora daudaun halo. Kuandu iha ona, iha moras ruma mak grave, ami sei servisu hamutuk, sentru saúde ne'ebé besik liu, ou ospitál ne'ebé besik liu, ami refere sira ba iha sentru saúde ne'e. Depois, kuandu labele liu ona, ba Dili, halo tratamentu, evakuasaun. Maske ho kondisaun estrada la favoravel, maibé la hamate militár sira-nia atividade ezersísiu Kobra 2021. Iha parte seluk, Korpu Fuzileiru Navál sira hala'o simulasaun dezembarke kona-ba funu hasoru inimigu iha tasi laran no oinsá atu salva vítima sira. Komandante Postu Tátiku Ezersísiu Kobra 2021, atuál Komandante Komponente Aéreu, Tenente Koronél Helder da Costa, hateten, ezersísiu ne'e hanesan operasaun konjuntu ida husi komponente navál ho komponente terrestre, hodi destroi inimigu sira-nia pozisaun iha área tasi nian. Fuzileiru hirak ne'e hala'o mós simulasaun kona-ba oinsá salva no hala'o tratamentu ba vítima sira ne'ebé sofre kanek iha kualkér akontesimentu. Aleinde ne'e, fuzileiru navál sira halo simulasaun kona-ba pasa revista ba inimigu sira ne'ebé lori armas no halo dezmina minas ne'ebé inimigu sira monta. Foin fuzileiru tun husi servisu tasi mai, hanesan parte ezersísiu, foin husi komponente terrestre sira hahú husi ne'e, iha Maliana, iha Litabou, sira avansa ba, foin fuzileiru mós imi akompaña, sira avansa mai husi tasi, atu kumpre misaun, atu mai, sira fó ona atu okupa iha área tasi ibun, depois sira atu arranka mai pontu junsaun ho komponente terrestre ne'ebé mós tun ba iha área Dap. Ida-ne'e hanesan, tanba ida-ne'e ita ko'alia iha situasaun reál ne'e operasaun konjuntu husi komponente terrestre, komponente navál, liuliu sira fuzileiru, sira hamutuk para atu mai destroi inimigu nia pozisaun iha área Dama laran, ne'e maka objetivu mak ne'e, konjuntu, operasaun konjuntu. Forsa Amiga F-FDTL hala'o simulasaun kona-ba tátika asaltu inimigu hodi hadau baze inimigu nian iha aldeia Damlaran, Postu Administrativu Atabae, Munisípiu Bobonaro. Komandante Postu Tátiku Ezersísiu Kobra 2021-2, atuál Komandante Komponente Aéreu, Tenente Koronél Helder da Costa informa, durante semana ida nia laran, Forsa Amiga hirak ne'e hela de'it iha ai-laran no ikus sira hakarak destroi no okupa inimigu nia fatin iha área Damlaran. Tenente Koronél ne'e argumenta, Ezérsitu F-FDTL daudaun ne'e preparadu ona hodi kumpre misaun apoiu pás Organizasaun Nasaun Unida nian bainhira presiza. militár sira hala'o, wainhira sira asaltu baze ida. Hanesan ita konta dehan operasaun ida-ne'e parte husi, hanesan kontinuasaun husi operasaun ne'ebé ita hala'o loron hirak liubá, loron haat. Ne'ebé sira husi unidade rua, husi unidade komponente terrestre ne'e, sira arranka husi Rita-Bo, Maliana, sira husi fuzileiru nian, husi Beako, sira sa'e mai, tuir dalan sira halo operasaun, durante sira iha laran de'it, sira halo operasaun, sira bazeia ba senáriu ne'ebé iha, ne'ebé sira-nia misaun maka atu kombate inimigu iha sira-nia, iha área operasaun ida-ne'e, no ikus mai sira deteta katak sira-nia baze maka ida-ne'e, ne'ebé ohin dadeer ne'e sira mai kaptura ida-ne'e para entaun destrui inimigu iha nia pozisaun ne'e. Forsa Enjeñaria F-FDTL konstrui tanke bee moos ida ba komunidade iha área Damlaran. Komandante Enjeñaria Kapitaun Gregório Soares hateten konstrusaun tanke bee moos ne'e kompleta ho pakote kanalizasaun nian. Ita tama hotu ba iha pakote. Quer dizer que antes de konstrusaun ida-ne'e, uluknanain mai halo rekoñesimentu, haree katak tanke kuang ida, ita sufisiente. Depois mak iha faze ida-ne'e, halo konstrusaun, ho nia pakote, torneira, ho kanalizasaun. Xefe aldeia Harame Lino Tavares agradese elementu Armada Enjeñaria tanba konstrui tan tanke bee moos ba abitante Damlaran. Husi kompañia F-FDTL ne'ebé halo konstrusaun tanke, halo la'ós bodik ba sira de'it maibé ho komunidade tomak. Ne'ebé ami kontente tebes tanba buat ne'ebé halo iha ami-nia área ne'e para atu dezenvolvimentu ba ami-nia suku ou área. Aleinde ne'e, Forsa Enjeñaria envolve mós iha ezersísiu Kobra 2021-2, hodi halo dezaminasaun ba minas no halo limpeza ba minas ne'ebé inimigu sira monta. Ezersísiu Kobra 2021-2 tinan ne'e hala'o durante semana rua iha munisípiu Bobonaro, ho atividade sira hanesan tratamentu saúde ba komunidade no konstrui tanke bee moos ba komunidade. Aleinde ne'e, ezersísiu ne'e atu prepara militár sira iha treinu hodi mantein sira-nia tátika, fízika no moralmente, bainhira ONU presiza apoiu Forsa FALINTIL-F-FDTL nian ba misaun apoiu pás ONU nian. Atividade ezersísiu Kobra ne'e hala'o durante semana rua, ne'ebé hahú iha loron 6 fulan Dezembru no enserra iha loron 18 fulan Dezembru iha Damlaran, suku Aidaba Leten, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro.